Tere! Ega te Tartu maalte suunas ei lähe? Saab ikka. Väga hea. Põhileivad. Võtta võtta. Aitäh. Mees sööb, siis mees jõuab. Mees peab sööma. Meeldivad, jah? Peab meeldima. Kuidas sul selle seksivärgiga on? Kas meeldib? On. Peab meeldima. Me siit nüüd hakkame ära keerama. Oota, mis mõttes, kuhu sa keerad? Mul on Tartu maantele vaja. Võtame piima peale. Siis seda meile Tartu poole edas. Miuke õhk on. Lõika noaga. Tule ka karga välja. Hinga seda Eesti õhku. Tule va. No. Kuidas on? Mis asi? Talu. Aas, jah. Kena. Interneti panin ka sisse. Mm-hmm. Sai see surfad vahel ikka. No jah, ikka. Igasuguseid leekülgi on olemas, eks ole. Aga läme, ma näitan sulle, mis mul laudast ikka on. Tegelikult me peame minema hakkama. Tule, kui nii kiire ka pole. Su suht kiire on. Saame hakkama. Sa lüpsnud oled kunagi? Ei. Ei ole. Naise tissi oled katsunud? Ei ole. Ei ole. Ole rikka, no, see on umbes sama moodi, eks ole. Ainult tundega. No nii, ma käin ära, sa ole meheks siin. No. Aga ma pean kindlasti Tartusse jõudma. Saab Tartusse ka. Halloo? Ma olen laudas, lüpsan lehma praegu. Jaa, au sõna. Ei, ma jäi jama. Ei, kõik on korras. Ma lüpsan lehma laudas. Need on lehmad, ma ei tee nalja. Lüpsa, ära tee must küsimust nüüd siin. Ma nüüd pean minema hakkama. Kus sa nüüd kiirustad? Õhtu veel pikk. Natuke surfame internetis ja mul on häid DVD-sid, vaatame neid ka. Kolmekese ja... Eks ole? Ei, ma tõepoolest... Kuule, ei saa ju, mul läks autoreks täkki. Aga see teine seal õues? Sellel on talve kummid, sellega ei tohi sõita. Natukene oled meie juures ka, vaatad. Ei. Mis lõhn sellel maaelul tegelikult on?